Sore Kak, hari ini hari Jumat tanggal 5 Desember jam jam 15:59 ya Kak. Hari ini kita akan unboxing paket ya. Paket retur diterima keadaannya seperti ini ya Kak. Ini robek ya plastik luarnya. Ini kapal luarnya udah robek seperti ini ya. Seperti ini Kak. Ini robek. Cek bagian dalamnya ya. Ini untuk keadaan paketnya ya. Ini plastik ininya terbuka ya Kak, seperti ini, terbuka. Ini seperti ini. Ini untuk nomor pesanannya ya. Oke, kita tegasin dulu yang ininya ya. Assalamualaikum kakak, dari yang masjid. Maaf aja. Bentar ya Kak, ini agak terlihat nomor resinya.
Ya, nomor resinya ini ya kan 004523974156 ya kak. Ini nomor pesanannya yang ini ya. Oke, baik. Ini terbuka ya plastik bagian luarnya. Terus ini juga baret ya. Seperti ini. Kita cek bagian dalam ya kak. Terbuka ya. Ini. Ini keadaannya seperti ini ya. Kita cek bagian dalamnya ya.
Terus ini ada noda kuning seperti ini ya. Ini baret seperti ini ya. Ini ya kak. Ini di sepanjang jahitan ini ya, seperti ini. Rusak cacat ya. Cek bagian luarnya ya. Ini ya kak. Ini seperti ini ya. Terus ini bolong ya. Pirunya bolong ya kak. Kayaknya jadi cacat. Nah gini seperti ini ya. Ini juga baret ya. Ini kak. Ini bolong lagi ya. Bagian ini bolong lagi. Dulunya.
ada lagi ya kalau bolong. Bolong seperti ini ya. Ini baret-baret juga, terdapat banyak baret-baret ya seperti ini. Jahitan juga dulu seperti ini ya. Cek bagian dalamnya ya. Ini baret seperti ini ya. Ini bagian dalam cek gitu. Ini baret juga ya, kayaknya jadi baret bolong seperti ini kak. Ini juga terdapat banyak baret di beberapa bagian spot kainnya ya kak, seperti ini. Ini jadi cacat ya. Ini ya jadi cacat ya, ini warna kainnya kak.
seperti ini ya kak.